Akan pergi jemput. Itu jo. Iya, iya, udah turun di sini boleh. Iya, mau kuda kayak sahabat. Sudah nih, bisa lah ya. Kasih fokusnya. Fokusnya turun itu. Taka solo-solo orang ko to baru taya na sih. Man biasa orang teh ya, taka solo-solo orang ko ini macam ini. Iya. Ya, mau dia pergi dia mau. Oh, iya. Ya, tanggal jomi anu, apa namanya? Tabatan. Ya, nanti tahu apa? Potong lo. Kemarin. Ya, bisa, bisa Tabatan sampai ini. Kan nulari aku juga. Kok lapangan juga. Oh, lako anu. Bermati lako apa? Apa anu? Buda kala ini, Bu, sini deh ya, bisa Rantetayo, ya, dia dong, dia ini ke Tabatan. Tapi nonjok ni Rantetayo, kan mati ya, di jembatan mari kiri, kita mari belok kiri. Ya, ini kan udah tajam. Yang kira ini deh. Ini kita ambil tuh yang mau tuh. Itu ki kendek jomai, tang sudah to. Kan dia itu kan bisa. Mapolu jomai, ki mapolu rokok sih. Itu nak nolalan. Ini betul, tampaku bude. Ya, tau paku di telo temeng. Tania tau paku di telo. Oh, rampung ni Anggi. Jadi, jenazah yang baru tiba dari Nabire akan dipindahkan ke peti yang baru. Baru jenazah yang ada di rumah mau dibawa ke gereja nanti untuk ibadah misa requiem. Lalu setelah itu dimakamkan bersama. Keluarga dari Sangalla sudah tiba. Dan kita akan ma'palele patti. Oke. Ya, yan na tayo na bato na ko ya bang mo te na ko. Dah lupa mi kapang. Tanah HP na bisa na bengkong. Tapi ini sudah dicor nih. Dicor mungkin tidak. Jadi sekarang di mana? Di Ulusalu. Ulusalu. Jadi ini pisah linknya nanti kan? Iya, pisah ini. Berarti di-update terus di Iya, update, iya, update terus. Iya. Karena kalau putus lagi, berubah lagi nanti. Oh, iya, iya. Karena kalau jalan terus sepanjang hari, Pak. Ini. Oke, si kamar itu raya. Oke. Oke, selamat pagi, Om Pitsi, selamat pagi. Ini saudaranya. Belum. Belum jam 10 ini. 9.30. Ah, 10.30. Iya. Kok tambah-tambah jam lagi kok? Baru mambela tu, misa dusun. Dia. Mungkin di Tambaknarang. Tambaknarang, Tambaknarang jauh. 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 Dilewati tadi. Oh, dilewati. Turun ke bawah sampai jembatan tadi. Lewat jalan poros lagi. Jalan poros belok kiri ke sana lagi. Di mana mereka yang dari belakang, Om? Oh, sudah di rumah mungkin. Itu pun dia. Oh. Tunggu sedikit. Dikit lagi, Pung. Ada memang kulihat di pinggir jalan tadi gereja paroki di sana. Ada berapa gereja yang ada pinggir jalan? Ada sebelah kanan di dalam kita dari Departemen itu, departemen. Ada di jalan poros. Oh, iya, oh, iya, iya, iya. Jadi, Pak Gargo-Gargo itu. Oh, siapa lagi samaran jo kubur le. Ayo, rumah sakit. Ya udah, Kak, apa namanya? Oh, besar kan tu papana. Besar, besar kan. Oh, iya tu ulunna nang sian. Besar kan. Tapi kette. Oh, kamu pale juana, gali. Iya. Iya jo. Te dibuka to kalena ko anu siapa ko kono ma di sian. Dipasiangka' bang ampa'na. Sangapa merai kabur tu? 2021 Juli, tidak salah. Covid lockdown kedua. Iya. Berarti 2021. Iya. Belum masuk ke Papalu nih. Oi. Oh, taruh rokok kamu dulu. Oh, iya. Iya, taruh rokok kan nih. Oh, iya. Salah mana, Mak? Oh, salah alamat. Salah, oh, mana? Ini nama ni apa? Iya. Bapak tu tanga pusa mo rokok kamu. Saba' kutiro mo ko, na malino mo kutiro ko, sule mo iya. Sule mo ko kamu. Weh, ino pole ya. Weh, batu bai tentaramu tae' umpake. Mane ko tae' petugas na tae' nama seragam. Ante anu, apa sanganna? Tae' nama dinas. Iya le, tae' nama dinas. Lagi cuti raka, maka raka dipecat. Le Jordi, tae' siapa mau dipecat? Masih kacamata. Kacamata. Wih, deh, gantengnya nah, wah. Semua untuk bintang film te. Untuk yang mai barat. Oke, mais. Taruh itama. Taruh itama. Taruh ko mai banua. Banua tama rambu. Oh, standar siapa, Pak? Standar siapa? Taruh tangan. Jordi. Ini rekaman ya. Oh iya, sumpah. Kuatan terus ke lalat. Ada mo ya Google petirongki lah. Iya. Mai jam tu 6.30 ke mana? Memang perumahan abadi pole di. Perumahan. Gereja diputar kembali ke dalam porong. Iya, tambah-tambah. Ini, Mas Bro. Oh, ada nih. Ada nih. Alhamdulillah. Sama ini. Sama Lexi nanti. Ada di kantin. Apa? Iya, itu lagi. Ampas dong. Kenapa dia turun? Anu ria, ta madar ko mo. Oh. Tidak, Om, kami mau kasih pindah dulu. Oh, tidak, nanti pikir anu, male pi ko gereja tu Yong, na den pira-pira saya wai. Dua kali pertama. Rumah, Om? Kita ke rumah mi dulu. Oh. Ya. Nanti pulang dari gereja baru itu. Atau bagaimana, Kak? Nanti kalau mama sudah dibawa ke gereja, misalnya Queen, ada yang datang di sini, bongkar kasih masuk. Motor ada lihat. Nggak bisa sekarang. Oh, nggak bisa, belum bisa. Ceritanya nih ada ini. Maksudnya biar Om lihat juga. Om di sini, sini. Tapi kalau memang aturannya seperti itu tidak jadi masalah. Bagaimana baiknya itu ini dulu, Pak? Iya. Bisa kalau bongkar. Ya, bisa, bisa. Nah, pakai nang, kamu berarti sampai kami. Iya, iya. Oh, apa? Kita kan ke Oh. Rencana nanti. Oh, begitu. Oh, iya. Berarti kan ada. Iya. Iya, maksudnya dia bilang Bapak Rerung bilang tidak apa-apa, kan? Iya, tidak. Tidak apa-apa, toh. Oh, ya sudah, ya, itu masalahnya. Jadi bagaimana? Kita harus doa dulu kalau begitu. Iya. Ada di keluarganya. Ada dulu. Oh, iya, ya. Marga Susi ini peringgi. Ada janda kah? Apa nih janda, apa udah? Iya, ta. Kurang 4 kilo, tak apa nih pertama. Pertama dulu. Sudah minta dikomunikasikan dengan anu di bawah. Belum dimasukkan ke petani. Iya, iya, iya. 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 Ianna dibungka' ada uki, mulai tau rumu kumrokko tau baine. Ya. Iya. Di mi. Iya, 12.30 namanya. Memang kami sare. Iya. Iya, iya. Ini jam 3 lima kabur masih. Nah, oto sia ini. Oto sia. Ini makan di sini. Motor kalau mau jadi. Motor ini. Oh, sampai mau pagi motor belum ya. Oh, aku piam. Terakhir empat ya. Nah, motor kijang. Oh. 40 taunna ko. Tanya te. Nampa SMP raka te anak. Iya. Sama ti, sama ti. Sama ti kena. Oh, anu, itu sama si. Ada, anu, tulang. Karena lama sekali. Sekitar 30. Iya, masih kopi. Iya. 2022 lah. Ini apa tahun? Oh, utuh. Ada orang yang sejak, kan sudah beragama, tidak ada yang Masing-masing bisa. Ini, kan dulu orang belum beragama. Sekarang kan kita sudah beragama, jadi Iya. Iya. Oke. Pengantar. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang terkasih, sebelum kita memindahkan orang tua kita ke tempat yang baru yang kita sudah sediakan, tadi pagi peti yang sudah disediakan ini sudah diberkati, tinggal kita akan buka orang tua dan saudari kita untuk dipisahkan ke tempat yang baru. Untuk itu, mari kita memohon pertolongan Tuhan, kita berdoa. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Allah Bapa yang Maha Baik dalam kerajaan surga, sumber kehidupan dan pangkal keselamatan kami umat manusia. Pada kesempatan ini, ya Tuhan, kami bersyukur kepada-Mu atas anugerah hidup dan kesehatan yang boleh Engkau berikan bagi kami semua. Sehingga bersama rumpun keluarga di tempat ini, ya Tuhan, kami datang di tempat ini untuk bersama keluarga memberkati kami semua. Semoga jenazah yang telah tiba di tempat ini, ya Tuhan, Engkau memberkatinya. Terlebih khusus kami akan merawatnya di tempat ini. Berkatilah kami semua yang mengambil bagian, semoga di dalamnya boleh berjalan dengan baik. Dan juga berkati jenazah ini, ya Tuhan. Semoga Engkau memberikan rahmat kerahiman-Mu, sehingga Engkau membangkitkannya dalam kemuliaan-Mu bersama para kudus-Mu di surga. Sepanjang rencana dan kegiatan kami pada hari ini, ya Tuhan, kami serahkan ke dalam tangan kuasa-Mu. Dengan pengantaraan Kristus Tuhan kami. Amin. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Oke, Nek Karol. Iya. Laurencia Veronica, selamat Om Pit. Oke, baik, selamat pagi. Adrianus Torong. Nah, hari dijaga ini, nak tahu diketumbangi. Iya, iya. Toyang-toyang pun dulu kita tahan. Jadi sudah tidak boleh ditebus lagi kalau jenazah digali. Unboxing. Oke, lagi unboxing. Ini kan itu terpalnya dia nih, terpal aku ditarik itu kan di, oh, itu. Jenazah diterbangkan dari Nabire kemarin dan tiba tadi pagi di sini di Toraja. Yang meninggal di tahun 2021 saat COVID melanda. Ya, jadi ini dipindahkan ke peti yang baru. Anu, bor mina, bor cas tadi, Mas. Oke. Jadi refresh, tidak boleh dengar. Oh ya, aku bilang terang. Ya. Ini foto dari almarhum dari Nabire. NBX. Aku denganku. Kurang temme. Oh. Miring, miring. Oh. Keras. Jangan lihat dia, betul juga, toh. Ah, dolar aja. Bisa diambil semua. Bisa. Langsung diangkat. Iya, langsung adek dulu. Langsung diangkat ini. Angkat misalnya. Angkat misalnya. Paling itu adek, adek itu adek. Ya. Kepalanya ini, Pak. Ya, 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 kepala itu. Ya, oh, gitu ya. Ya. Lagi langsung tutup. Jadi ada dua jenazah, ayah dan anak. Anaknya meninggal ketika masih SMP. Bergerak kalau tahu. Iyo toh, bergerak kalau tahu. Iyo, bergerak kalau tahu supaya kita ini. Ya. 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 Ini sarung anunya kayak ini. Di atas sini. Dia dulu tuh. Mama sebelikan. Ini bajunya, ada sarungnya. Iya. Itu, itu. Ini di atasnya. Iya, atasnya. Oh, di luar ya. Di luar ini. Anu patti itu sambo patti mereka. Iya. Tak siapa pemulan tiro dari Pak Maroko. Sudah, sudah. Iya, iya, iya. Iya. Jadi orang itu. Pertama lah. Oh. Ya. Lah kita. Lama di kemana pisang di ini apa pisang? Iya. Selesai dulu ini, baru itu. Kasih ini dulu, selesai dulu ini dulu. Selesai dulu. Oke. Mari kita tutup, baru itu. Iya, bisa. Bisa, bisa. Iya. Dari luar situ. Dek, dek. Kasih kong. Iya, sudah bisa lihat tuh, biar kasih ini. Iya, sudah bisa lihat. Sudah itu, sudah. Kemarin sudah gini. Kasih ke sarung dulu. Sarung dulu, sarung. Iya, iya. Bisa geser-geser ke sini. Geser-geser ke sini dulu, dek, dek. Depan, depan. Oh. Taruh dalam, Kak. Taruh dalam, dalam. Buka, buka plastiknya. Iya. Ini dulu nih. Itu baru ini. Bagus. Terbalik. Oh, iya. Lipat sedikit. Kasih anu dulu, kasih pas di sana. Ya, lipat begini. Balik, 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 balik. Ya, begitu. Oke. yang bisa masuk lagi? Tidak ada ini toh? Sudah. Iya, kita tutup lagi. Pas mo toh? Kacanya. Kita taruh di kaca saja. Iya, di kaca saja. Pas mau buka, baru masuk. Nggak apa-apa. Nanti taruh di sini. Duduk kaca. Buka. Tabe, Om, buka. Kasih masuk di kaca. Kasih anu saja. Kasih masuk di dalam. Alasan, iya. Iya. Oke. Cek mau. Tutup lagi. Iya. Lagi, lagi. Kiri kanan. Tambah-tambah banget, kan? Mana, iya? Iya. Itu mana channel? 54 yung tayo, ano? 40 apa dong? Iya. Kalau mesti. Mandek. Sini memang kita ini jurusan. Bukan jurusannya. Tarik yang balik. Oh. Pas, pas. Ya. Oh, iya, itu dah. Balik. Kalau saya wajar karena empat nih kata mami. Ada justru empat lah. Apa juga bala jo. Dia ba samping itu dah. Temu bang cuci, temu bang cuci. Ini pa anu bang mau dengan tu. Iya. Iya, pa ini tu dah. Pacemiring bang, macam tu, macam tu. Pacemiring bang, macam tu, dah bang. Semua tu. Jangan itu. Dah mau cuci, dah cuci. Kasih lihat ya. Kalian. Taruh di situ saja. Lah, diangkat pertama. Itu tu mati baru dulu pertama itu kemarin. Oke, baik. Jadi, di mana kira ko? Tongkon, Ma'badong. Betul, saya bilang begini, Rambo tuh tidak ada yang tahu, Rambo. Transfer mami, nah, langsung di anu. Bolot itu lalu. Oke. Patana mira ko tu. Syuting, syuting pi rokko tu. Pak Laki. Dah. Pertama sare semua. Iya. Nanti ko mai dipoto ko ma. Iya, ini tu ka. Te salah makan apa bikin masa ini? Ada Tambaru. Eh, Tambaru. Tambaru. Kasih lihat mukamu, eh. Penonton inti Rijo, eh. Ini, ini, ini. Jadi lemu ti penonton, eh. Dadah. Dadah. Dadah, dadah, dadah. Itu dadah ini. Penonton. Dadah. Dadah. Oh, anak ti kerbau. Dadah. Oh, jadi penonton. Tiro sudah dong kilang tu. Ini ada merasa ada penonton. Oh. Iya, biasanya. Mammi' malango. Malango. Kata-kata lagi. Iya, malango. Nang mammi' mo te tokke malango ki ke melambi-lambi. Iya. Iya. Te jaman dadi. Nah, de malago itu tu mammi' nasang le. Iya. Mammi'. Ate nang iya apa te anunna na susi goli-goli te karuppa'na dadi nang mammi' iya na tu lalu kota. Iya. Iya. Apa tu pambata kota campuran. Iya. Mataran na pesodokna. Pambata kampung tong mo ya te, te na Mataran na to anunna. Iya. Na tu lalu kota siruku to semba di nemba tai na maisuk. Iya, to semba. Tanya ya to jomai to semba te. Kenapa tuh? Jam 3 sih. Jam 2 berantem sudah. Oh iya, jam 3. Nah, iya, nah, Katolik tentara. Ter, nasi masalah. Lagi na tande ko membela palalanta to. Ini salah. Hari itu tuh, anu, belok itu, lah, masai. Jalan. Oh, itu, kalau mau naik motor. Aman itu, lengkap rem. Jalan apa gimana, Pit? Hah? Jalan Marco. Iya. Udah otomatis jalan kok, udah. Tak pernah buka. Oh, no, undi pe anu tu, anu. Undi pe tu, na doli tu, anu. Tara iya. Tara iya. Ada susi mi to. Mau te baru di pertama dulu. Namanya itu di kali ini pertama tu. Ini bau juga segelas do. Oke, lamalan kira ko kita akan ke Tongkonan. Ya, kita akan ke Tongkonan. Tongkonan apa sana to? Tongkonan Balla. Oke, teh. Oke. Ada toh. Oke, kita belok ke Tongkonan. Oke, Tambaru. Devi, Krisna. Jam 2 sore, Kak. Iya, jam 2 sore. Nanti di, ya, jam 3 dong, ini makaburu. Ini. Hai. Mana nih? Oke, ini ada di Ulusalu, Kecamatan Salu Putti. Batu Tiakka, oh iya, di Batu Tiakka. Di Batu Tiakka sana deh, te. Iya, Tiakka, iya. Batu Tiakka. Lembang Batu Tiakka, Nerara. Dekat kampung. Oke. Oke, kita turun. Oke. Sempit. Karena 26 tahun yang lalu saya sempat ke tempat ini, KKN. Oh. Wah, kayak Siska. 24 tahun yang lalu. Oke, guys. Ya, liput dulu keluarga, baru saya cas HP-nya. Nah, sudah mau lobet lagi nih. Belum bisa cas. Oke. Woi, mana ko kareba, Mbe? Kareba melo. Oke, mantap. Oke, Anastasia Friani. Shalom Pit, salam dari keluarga di Nabire. Oke, salam Nabire. Semoga Nabire aman-aman. Salam ke Nabire. Salam balik keluarga yang di Nabire. Salam balik juga ke Nabire. Iya. Ke semua keluarga di sini. Iya, iya. Mengucapkan salam kepada semua keluarga yang ada di Nabire, semoga sehat-sehat, dijauhkan dari segala bencana. Iya. Oke. Keluarga di Batu apa itu? Batu Tiakka. Batu Tiakka. Batu Tiakka. Ianna kami lalu Sangalla' dikua anu, den duka disanga Pollo Tiangka. Pollo. Pollo Tiangka. Ya. Oh. Jadi dulu Batu Tiangka. Ianna kami kira dikua Pollo Tiangka. Woi, ngarapo. So gadi mau olahraga dong mi. Ke petani. Nah, ini keluarga yang jalan kaki dari kuburan. Oke. Sana ki ma anu le, ma olahraga dong. Iya. Sana malassu allo. Baik, na malassu allo, cuaca mendukung. Mendukung. Nah, di sini kalau subuh-subuh ini pasti dingin sekali. Angin air di sini, wah, dingin sekali. Oke, keluarga. Ini sani kopi. Oke, baik. Kata-kata dulu. Kata-kata dulu. Kata-kata dulu. Iya. Betul. Ada kesang lampa. Hah? Kata dulu. Ya. Mau siapa? Tidak perlu deh kata-kata, yang penting apa? Bukti nyata. Bukti nyata. Pertama, pertama televisi. Mane gereja tu? Di Tambanarang. Mambela-bela duka le? Ya, mambela-bela. Ara ke Bituang. Ara Makale. Oh, ara Makale. Tambanarang. Oke, balik ke sana le. Ya. Paroki kapa? Pentekosta. Katolik. Katolik. Oh, oh. Jadi, iro yang Makale. Tambanarang. Ya. Oke. Oke, keluarga. Oke, baik, halo keluarga. Iya. Dari mana ki? Dari Palele. Palele, Rantepao. Oke. Keluarga dari Palele, Rantepao. Datang di Batu Tiakka. Oke, baik. Nah. Wih, Nenek Karol sudah pulang dari Patani. Oh. Tunggu dulu, guys, ku cas dulu. Sabar dulu ya. Bagaimana, bosku? Mantap. Foto deh, foto tangan dong. Mana? Oke, oi. Kamu begini teh? Rea. Rea. Langi'. Oh, Rea, Rea. Oh, dari Korea. Tulak Langi'. Tulak Langi'. Wah, keluarga dari. Iya. Tikala. Ini kopi. Oh, ini kopi. Sola tuak. Sola tuak. Tuak, mai kampung tu. Oh, pembata malambi', tangia pembata karen. Tuak samme pa bongi pa jalan enak malambi'. Tae' duka raka dibuli tu, ke dibuli raka biasa. Tae' dibuli ke kami di mai. Oh. Tae' dibuli ke inde ke mai Kore. Oh. Oke, oke, oke. Salam Gerindra. Iya, iya. Keduanya, penyampaian dari pemerintah. Yang ketiga, penyampaian dari Torong Ambe di Lembang Batu Tiangka. Yang keempat, ungkapan hati dari keluarga. Yang kelima, permohonan surat. Yang keenam, istirahat. Dan yang ketujuh, pengusungan jenazah ke pusat paroki. La tamaki acara ma'penduanna, yaitu penyampaian dari pemerintah. Kepada Bapak Lembang Batu Tiangka, persilakan. Oke, Pak Lembang. Kadangku kua bokoranna te mammaramata. Kurre sumanga'. Sia pole paraya tu diona kesempatan ditabe' lako kami. Bendan dio olo mala'bi'ta sola nasangki'. Sampe kamasusan. Padolo jamai kutabe' lako ma'adika matasak. Tabe' lako pekapuangan. Sia tabe' lako to sikambi' tongkonan layuk. Unnisungi pa'kalandoan. To ditumpu batu eranna. Ke denni, ke bendanni rambu apinna te lembang. Sia tabe' lako keluarga tu napebatang lembang inde Mama Ramata lan te wattu iate. Tabe' lako pengantar, tabe' lako ketua umat, sia tabe' lako kita sola nasang, te kupasela rinding, kupaleko'na manangnga, kutabe' lako kita sola nasang itu madioren, pada-pada rampo, maturu-turu, untokkonni allo leko'na inde siulu', ba'tu anak, ba'tu ampota raka, tena kabe appamo to tumampana. Jadi lu jomai kami pemerintah setempat, kua turu'kanni, urrasakan apa tu terjadi tu narasakan keluarga, isola aparat, sia itu ketua RT, sia lako kita sola nasang. Jadi, lu jomai kami kikua iate wattu, desa, na, apa namanya, siapa namanya di bahasa paroki ke ayat, jadi dekati lo. Iamoto na buru-buru kita malambi' bai tang lipa wayo kaca. Madokkoki' sola nasang susimoto tu keadaan. Belanna susi duka kami de tondok dan sete siulu'. Denanu apa sangana dengan tiba-tiba jadi iamo kita kada sanga mai lako to torampo ko kua maafkan kada kate seba ia dika te tani madokko sola nasang ke tapalambi' ngate lembang. Seba sibutu. Rampona se na kaya bang siamo te jadi kenanu te kesempatan. Jadi lako kita sola nasang kita sabar bangmo. Tatiro tu keadaan belanna susimo ia. Nalandiki te pa'di sia kamasussan, tapi dikuari ko kekenna melo-melo tu inan tanipa ko apa boleh buat na dengan tiba-tiba kesempatan sia ba, ia sia sena, ia sia dilaksanakanna te kegiatan inde, jadi te sempat kita tondok kai. Jadi, maaf lako kita sola nasang tu keadaan, tu tingayo, ondong samai allo. Buda-buda tu tau dadi lammo kallu, lammi lu bala pira. Tangininanna mananei. Pakikua minta maaf kan. Dio mai lembang kami inde Batu Jaka. Belanna keadaan, sia tapalambi' kanni. Jadi, kikua, iate karampoanta, kapua angga'na sia kapua kurre sumanga'ki tiroki, tu rampo maturu-turu sola nasangki, la umpalumpunni batang rampuna inde siulu' sia anakta ba'tu tomatuanta. Jadi, udia mai kami, kikua lako tondok, tatotoban toi tu keamanan sia kebersihan, belanna iamoto tu kaparalluanta lako kita sola nasang ki dikua, tasangina misa torro misa ke'de', ja'na den tu senga-sengana. Jadi iate lembang inde, biasa mangku sa'bu kian dikua lembang apa nana, to misa torro, to misa ke'de', ke denni susi te masi. Tania manna ke denni apa, na den dio, dia denna dikua, na tambai kita bapatta, siapa itu kita tahu, la mate nasangki. Itu kematian sama nasang. Tapi ia dipasalosongi, ke denni tu senga'na, na pasara la telu, den apa, na sisoan. Tapi iate kepada partai kikua, jujur kami minta maaf untuk kita sola nasang perjalanan penting ayo. Pada sabar bangmo. Masannang so nasang, masannang posara'i, apa tu ka posara' lan watiate, sia sitaruna. Jadi keadaan te, jadi dengan tiba-tiba, jadi iate mayat la male baso paroki, na mambela-bela so kampanal. Jadi iamoto taburu-buru te, kua mani kua. Na mane rampo ki na ikaramasean te, sabar ki, sena susi keadaan. Sebenarnya de la mela, na mangko na jadi, ma jam ia to na dilaksanakan waktu ibadah. Jadi iato na direng buru-buru, na lawan tu dan malati iate. Udah megang, misalnya bicara dengan teman, dari kepada baik, iamoto, di mari kita kepada salahnya, maafkan, bisa kita tahu, kurang, baik, iamoto, kurang po, sudah kita baik, sudah. Yang tentu penyampaian bagi pemerintah kepada Bapak kami ucapkan banyak terima kasih. Sitarru'na, yang tu acara ma'pentallun, iamotu penyampaian jomai torroan ambe' lako dipotomatuanna, diben. Tabe' sia simbang lako apa dolo aku pun lako pengantar atau nanti sama yoka mantina. Jomai pira-pira organisasi. Dikatakanna lako pemerintah, Hai. Hai, Indo-Indo. Iya. Channel apa ini? Sangalla TV. Sangalla. Oh, iya. Iya. Oke, baik. Iya. Bersama Nompit. Iya, tidak laporan dulu. Nah, sudah nih. Bade' kadong masai 10.000 te. Oke, bade' kacang. Iya. Bade' kadong. Kacang. Kacang. Kalau ada yang berminat pesan sama saya ya. Oh iya, segini tuh. 10.000 satu plastik. Boleh, Adon. Halo. Jadi, te, kau bapak ini. Malipi' juga. Oke. Oke. Anna ba'bai misa'na ditunu da, belanna la misa' patti jomai, sepi dada dipisakan, disanga dibukkaran lo'ko' la rappo da. Ianna rappo inde te berarti denpa tu dikua mamali'ta ma'tete ada'. Iamoto na dikua parappo da bangmi, sedang iate balinna inde sia ando'na inde, ukkanna'i tu disanga kano'koran napotete jomai. Dadi iamoto kupokada sidi' tu ke denni sangalindo susinna, ondoraka te ditingayo lako to matua lan mai Sangalla', dipoambe', dipoindo', dipokaka, lako te bati' tu ta'de dio lu rian, te'ra na dibangaran sakka', te duka na dipakkarakan, susimoto tu kada disedan sarong dinanna batu silambi', ke denni susi te mai. Ia dako' to da dipatamamo dolo to da, naselo' mai Tamba'narang dako' te, saba' la lopa sau' paroki, naselo' mai dako', namane dipatama, ia la undi tama te. Ia siamo dolo la tama tu da, tama patane da dako'. Lako sulu' tu lannakka' tama patane da dako', sia kita sola nasang, ia dipatama dolo to da, te balinna da sia anakna, namane tama te batang rabuk inde, ia la undi. Kukua pokadai te dusiana daninga, kukua iate pia ianna mangka dipisakan dako' te nasimisa'imo patti te, temo namatumba to miru'komi milassu inde, mibukka'i tu patane. Ma'dinmo mibukka' to, saba' iamo napotete ada' to sia kabiasaan, dikua ko bukkaran lo'ko'. O, dibukka'mo tu lo'ko' to, ke mangkakomi miru' lassu na mangka dipisakan te batang rabuk da, dibukka'mo to, naselo' mai Tamba'narang dako' te dipatama, o susimo to, tu kabiasaan sia ada', tabe' lako kita sola nasang, kada dinanna batu silambi' ri te, dibisa pokadai dio kita sola nasang. Dadi den mani sanglindo susinna, na tarangimo to, pa iatu kita tau makambak-kambakki' male melolokkutan, sia nang bati' la mateki', dadi den mani sanglindo susinna, kusanga kada dinannamo dio mai to matua to disiosso'i. Saba' iate mai to matua unnanna ulelean rianna ri tu natayan. Iamo nakua to matua nakua iate mai apa dipogau' rianna ri. Te ia tau ma'pogau' dikua kenna pussu' lolo. Rianna tu ditayan natorro paria dio batang kaleta sola nasang, natonang sisoppo lulangan tu rianna. Dadioi sangosso' mendadioi torroan ambe', dadioi sangosso' mendadioi torroan indo'. Belanna unnallonni kada nene' sia upparitambuk kada to matua. Tu tang pi'di apinna tang ro'to' ruayanna disiosso'i sola nasang. Iamo te kupokada lako kaleta sola nasang to, kukua, den mani tang susi-susi te kupokada, kita kalenamo umpasipeloloanni to, silandi'rakakan nene' siratuanraka to dipatau bunga' kumua kila maupu'ra kada disedan sarong ri te dinanna batu silambi', te kupokada lako kaleta sola nasang. Mbai padamo to, iamo Sonda mali'ki to lako to ma'rapu, pa to ma'rapuki te sola nasang lako dipoambe', dipoindo' dio kita sola nasang. Saba' aluk den ada'na, to ma'parenta den ada'na. Ada' disukkarai lan tondok, nang matasak dikua umpolalan ada'. Dadi kusanga, bela pada moto, ianna dikua kurre sumanga' te ki ma'kurre sumanga' tu mate pa te tu apa isondangi. Dadi dikua siamo, ya sonda mali'ki umpokada tu kada sangbuku. Iamoto. Ya, saudara, yang untuk acara yang keempat, ungkapan hati dari keluarga kepada yang mewakili. Makka ko ya. Satu-satu, Bang. Ya. Keluarga kami to ma'rapu. Na umpokada kada mali', na umpokada kaboro'. Lako sangadinna kamatean, la kurre sumanga'na lako to la diraka, la kurre sumanga'na tu Halo, guys. Aku lagi. Pada mangka dibasse-basseanni sangala' basse tangngana. Sia butunna dio mai pira-pira paba'bana lembang. Tang kupasela rinding, tang kupaleko'na mananna banua. Mekatabe'na lako tonnambo kada balo'. Iamo kada la dipotuo sia kada la diposalama'. Lako ambe' pastor. Ia, mekatabe'na lako to mekawo'yo, tang mekataga' male umpatale ambun inde kada mellao langi' kada losson di Batara, iamo kada mepakatana mepamatoto' lan katuoanta ke tatingayo te a'gan susite, lako Bapak Pastor, Bapak Pengantar, sia lako Bapak Pendeta, Majelis Gereja, Penatua Diaken, ke denni ma'dioren lan te attu totemo ta sisolan. Sia mekatabe'na lako parandena te tondok, tangdanna te pangaleon, to urrattei kumila, anna marante te tondok ko salipapan te pangaleon, lako to ma'parenta, lako ambe' kapala lembang sisola mintu' jajaranna, lako ambe' ketua BPL sisola mintu' anggotana, sia lako mintu' kapala kampung lan te a'pa' titukna te tondok, RT sia Hansip. La'bi kukua mekatabe' dukana lako alla'-alla'ta tingayota sola nasang, angganna kita to ma'dioren lan te attu totemo, tae' komi kupasallian rinding tang kupaleko'na komi manangnga banua. Lalambanna lako kada mali', ba'tu kada kurrean sumanga' bokoranna kamatean. Kukua kurre sumanga' lako torroan ambe', torroan indo' lan te lepongan tondok. Minanai mangkarampon sisolangkanni, umpatudukanni, umpakilalakanni, unnolai sia ullengkai te tengkana sara' kamasussan. Sia mekatabe'kanni lako, makurre sumanga'nai lako pebaaluk. Minanai mangkampakatanakanni kami to ma'rapu, mulai tibambang katuangin di pudukna inde indo' kipakaboro'. Tang mekaboyo komi, tang mekataga komi, nenne' umpakilalaka umpakatanakanni angkiurung matoto'. Kurre sumanga' lako to ma'parenta. Tu minane bang dikka' ussisolakkan ma'dioren, ulla'pa-la'pai te tondok te sara' untiroi keamananna, anna urungi te sara'na indo'ki, sara'na pandari bolong ma'din lumingka melo siasa aman sia, moirakanna tae' sura' isin. Apa mendadi sura' isin lan te tondok, belanna kamu ambe' sia mintu' to ma'parenta tu mendadi sura' isin. Naurung rapa' te tondok, rapa' te sara', sae lako attu totemo. Sia kurre sumanga' duka lako tondok, torroan indo', sa'buran PKK, torroan to mangura, sa'buran PPGT, sia senga'-senga'na. Kurre sumanga' sia indo', sia kaka', sia adi'. Minane dikka' rampo untunduikanni. Saba' ia te pengkarangan ke den sara' susite, ianna kami manna dikka' to ma'rapu lan nangkaranni. Kami manna dikka' to masussa la umpatengkai. Nakua kada to matua, mui la manisakkan annianna kapu', nang la tang kibela. Kurre sumanga' ianna to. Sia kurre sumanga' lako para tim medis. Moirakana lambi'mi pas petambana Puang dadi lako kalena tinde to matuangki. Apa kikua, iate to matuangki membulan-bulan malendaka pena sangallo. Sampai sae lako Malaysia. Pako mintu'na dadi to, belanna Puang tu tang ma'kada senga', sangadinna ma'kada misa ia tu dadi lako kalena. Kurre sumanga' lako tim medis. Na la kupatengka lako kada mali' battu kada pepasan, la'biraka lako kita to ma'rapu. Kukua iate aku, moirakanna mangura pa dadingku, malolle' pa garagangku, tapi midullu tekkenna' sia mipelilangsana' lan lu pa'rapuan, umpokada-kada mali' sia kada keluarga. Iamoto tu la kupatu'tun lako keluarga kumua, mangka untingayo susite, e indo', e ambe'ku lan pa'rapuan, matoto'komi, batta'komi unnolai kada pa'pakatana dio mai aluk. Belanna tae' senga'na, la inai matoto' la matana, situru' manna kadanna Puang Matua. Taissan tatandai kumua iatu kamatean wattu rianna tae' ditandai, tapi napokada to ma'parenta, napokada torroan ada', kumua nang la diola nasang tu kamatean, la'biraka pebalu, nang la diola nasang tu kamatean. Pissan to. Ma'penduanna, e kamu, le' to barra'na te to mate. La diona kipoindo'na, la diona kipoambe'na, tapahangi kumua natambai Puang Matua mesa', da'dua tallu pa tu sirondomi. Natambai Puang Matua ambe'mu, e anakku, ambe'mi, e adimmi, indo'mi, e anakku, indo'mi, e adimmi, den apa tu sonda ambe'mu sia sonda indo'mu. Da' mukuai kumua biungmoi. Tongan biungmoko dio to palo'doran. Apa iatu la munai tae' biung, belanna budapa tu indo'mi sia ambe'mi. Budapa tu sia kakammi. Saba' tatandai kumua iate indo' sola ambe' tapakaboro' sia kakammi, umpamisa'mo allo, unnendekammo kada mesa, kakederan, situang eteng, unnala allo temo la sule lako banua kapelayoanna. Jadi iamoto, pamatanai penaammu, pamatoto'i. Belanna kita to ma'rapu, ianna den matana, ianna den mapahang, ianna den matoto', untingayo susinna te, inang dipebuda-budai diong tangnga'ta tu aluk, kada aluk. Ianna den male sia sisaladan kada aluk, tapatongan kumua inang la matana bangki', la matoto'ki' unnula' katuoan. Susi adingku, papana Rapa, sia adingku Andre, misa' duka mendadi pa'pakatana tambahan, kumua ianna to mate, na den dipebali dio mai sura' madatunna Puang Matua kumua den attuanna la tuo sule. Tapi iatu battuananna, pako la kukemba raka la kudullu tu ayatna, pako dao takua ia sia kupokada te mambela-bela siapa tu attu, saba' ambai tette 1 sia ri 1:30 raka dako tamane male sau gereja. Na la kupamalambe-lambe te, dao takoi kumana ma'khotbah tu papa'na Tiara. Situru' duka ri kada pa'pakatana te. Ianna den la malimbangun dako, tae'mo tu kasibalian sia tae'mo tu la dipasibali. Jadi patonganni kita to ma'rapu kumua iate ambe'ta sola indo'ta male membali Puang, sule to siulu'mo dio olona Puang Matua. Sule to siulu'mo dio olona Puang Matua. Takuai mani kumua enna allo ma'penduan dako' sule pala sibali, tae'mo ia ke situru' kadanna Puang Matua. Ia manna butu to matuatta diala sirondongmiki', Puang Yesu mannamo ia. Iamo to matuatta to. Jadi dibayangkan lako kita torro tolino, ianna den siulu', ianna den sirondong, tantu tatandai pemali kumua te kitu la sibali. Jadi susimo tinde kamalimbangunan na tu to matuatta, tu to dolomo male membali Puang, ianna tuo dako', te'mo ia direken to sibali dio olona Puang Matua, sangadinna direken to siulu'mo sia to sirondongmo. Mesa ambe'mora. Jadi, kupatamai barruka sidi', iatu sia adingku sia siulu'ku. Iake nalai tandai to da' kamatean ia, kusanga na la mikua ia, la mendapo'mo madommi te, la ma'rampanan kapa'mo madommi. Saba' dikilalai kada Puang kumua, ianna den mangka nolai kamatean na den tuo sule, tae'mo tu kasibalian sa tae'mo tu la dipasibali. Tae'mo tu kasibalian sa tae'mo tu la dipasibali. Ia manna mira ia, la sule to siulu'miki'. Jadi, lako kamu to mangura, da' mitorro bang. Da' kai madommi saba' tandairaka ia petambana Puang. Iatu Puang mangarak, naarak matesse'na, naarak tangngana, naarak manguranna. Takuai mani kumua, kalando-lando siapa muruku saba' mangurapa, umbapa to. Patannia barruka te pa'pakilala unnolai kadanna Puang Matua. Ianna den mate, na den tuo sule malimbangun, tae'mo tu kasibalian sia tae'mo tu dipasibali. Sangadinna sule to siulu'. Jadi mendadi pekutana, mendadi pa'pakatana lako kita to ma'rapu. Iato, iate to matuanta male sola dua, rampo mai langngan suruga dio olona Puang Matua, mendadi to siulu'. Rampomo ia mendadi to siulu'. Jadi, lako sia adingku tu male ndaka' kaletteran utan, kupatongan kumua, ke'de'komi dio mai Papua, diokomi lu Nabire, biasa mukku kurenungkan lan kaleku kumua, pira-pirakomi tu sia adinna, ambai tae' siamo kakanna. Iamira tu sia adinna sia anakna, urungmi inde to jolo sia adingku. Iari te to matua mipotete mipolambanna selako. Jadi, sumpu ia pertolonganna lako siulu'na sia lako anakna te to matuatta sola dua. Jadi anggi anna unnolai kapa'deannamo to matuatta. Misule lako tondok kaletteran utan. Mitang sipasusimo to siulu' jolo. Saba' susi apa kabuka mana lako. Biasa manusia kikua pabarukanni dio. Narangi mani te pa'tua, narangi mani mettua, matakkuki. Iamoto kulambi' kare sidi' te kumua, belanna ta'demo tu dipaulelean kumua nalambi'ki mani pa'tua sia mamatua. Na dipogau'mo tu tang dadi-dadinna jolo. Ia manna rannukku, kumua sipakaboro'komi dio lu, sia la masekomi dio lu, anggianna unnolairaka pa'karruk-karrukmi dio lu, mi te' mesa' penaa nadadi kasisala-salan dio lu. Sangadinna ikua ia pako enna kita to te' bang biasa male merantau. Biasa dikua, dakki lu tondok dini sipakaboro'. Penna kami to biasa sia male merantau, nang la'bi duka sipakaboro' tu to male ma'lambanan tasik. Sengka' to tae' sipoapa dio lu, nang sipakaboro' ia. Susi ia to siulu'. La'bi apa ia pa'kaboro' lako kalena na yakin de lu kampung. Jadi iamoto tu mukku kutunda to mamma' kumua, toi manda'i jolo padangna tau to. pengkilalai tu kamisaran, saba' ianna den misa' penaa bang tu male ndaka' katuoan, te anna den diu dio. Oke, Agustina. Doa. Kami mengiringi ke pergi yang beringi langkahmu bertak selamat masuki rumah kediaman abadi surga atau di Kristus Raja Nabi. Terus beli kamera deh. Halo. Halo. Halo, guys. Halo, guys. Ada gadis di sini? Toraja minyak. Ma. Ini gadis, eh. Oh, gadis. Iya, Le. Gadis-gadis semua ini. Gadis tua. Assalamualaikum tuh ada anak muda dah aja dah. Janda, te, janda. Janda mana ini dah, Kak? Te janda, te. Te janda, Le. Iya, tidak ada janda. Itu dia tuh janda. Nah, sebar ketupat doang tuh dulu, eh. Oke, guys, mana semua Pak Pio dia berkapararan keluarga. Makka ko iya. Oh, apa? Diruaki. Diruaki. Oke. Oh, kita itu pura umma mekema pa. Berapa rarang? Tappu pangrarang. Tappu ke? Oh, karena tappu ini jong pia me aku mande tu pangrarang. Oh, malomo kaletok Pak Piong, oh. Ya, tu suima pangrarang. Ini jong Pak Piong na kaletok, oh. Mana to? Yo, bale, bale. Ya, senter itu. Male, male lah. Serai lah. Oke, wah, pangrarang. Oke, guys, barbarkan itu. Oh. Wah. Ya, maganta te mangrarang, mangrarang, mangrarang. Wah. Video la tosso duku pa noka po. Oke, guys. Apa dia te mane di padolu, bale? Te bale. Iyo, bale. Bale bai. Mami. Oke, guys. Iyo. Wah, ai, nde tu makanan mantap yong. Inde ria ya ise. Jadi, ya. Mantap te, di masker-masker le. Iya. Woi. Kita masker. Pakai lingkua. Lingkua, lingkua. Oke, guys. Tim perpiongan di sini, guys. Ini pangrarang. Ya, oke, guys. Oke, Wak. Puang ora sipulung, aluk tu pauku'mi, angge melo kutappaki kukua, e tondok, e tongkonan, denni dikarrani, pasimukakan sia patekka'kanni mani, inna benenni, natodong mangkipala panglekkon, ia pasipaturuan, karena torro pariwa lako torro ada', torro pariwa lako tondok, torro pariwa lako torro. Sia denni mani salana sipulung aluk, kipogau', kisulukki, kipekkai, kipassalle sule. Oh, di sana tuh, Ambe'. Hah? Maradona. Oke. Iatu ungkapan hati lu jomai keluarga. Acara seterusnya iatu tanda pa'wai mata kasiturusanna PKK Lembang Batu Tiakka lako pengurus PKK kiben attu. Na iatu la untarimai Mbo' Selfie. Selfie. Oke, Merianti Makawaru. Dina Lobo Lari. Julione Odo. Kurre sumanga' tu wattu dipa'bengan lako aku. Den te kasirusakki PKK Lembang Batu Tiakka. Ma'kada na tu kami PKK inde Lembang Batu Tiakka kumua, da' tatiroi tu issinna lan, apa kikua ma'kada, turu'kanni, urrasakanni tu apa narasakan keluarga lan te inan. Kurre sumanga'. Acara sitarru'na iamotu penguangan natura. Mobil lelang. Ya, indan tawai. Ya, kassa-kassai. 50. 51. 50 penduan. Pentallun. Ya, dia apa? 50, buda tau. 50, 60, 100, 101, penduan, 110, 120, 121, penduan, pentallun, tolong mai bal. Ya, ini siapa? 50. 100. 150. Pissan, penduan, pentallun. Oke, nasorong sule tama gereja. Terus semangat. Ya, ini dia mai. 100. Pissan, penduan, pentallun. 100. Pissan, penduan, pentallun. Kassa-kassa ki mai. Ya, injo mai. 100. 100, pissan. 110. Ya, 110. Pissan. Penduan. Pentallun. Ya, injo mai. 50, 60, 70, da'dua tau. 80, 100 inde bai. Pissan, 100, penduan, pentallun. Napasule tama, kurre sumanga'. Ya, injo mai. Wah, tiro-tiro ni soba ko, tae' apa natiro. 100. 100 pissan. 100 penduan, 100 pentallun. Nakabiri nama nilo mite. Injo mai. 50, 60, 70, 80. 80 pissan, penduan, pentallun. Ya, mataku dikendekki na, yo, kendekki. Ya, injo mai. Ya, buda te 100, ya, mau ku melirik-melirik. 110. 120. 120. Penduan. 130. Pissan, 150. Pissan, penduan, pentallun. 100. Ya, tarutunna, Pak. 100. 100 dua bala, pissan. 100 penduan. 110. Oh, den duka inde 110. 120. 120, pissan, penduan, pentallun. Ya, inde pa. Tarutunna pa. 100. 120. 120, pissan, penduan, pentallun. Ya, inde pa. Masih tarutu. 100 lan mai bala. 100 pissan. 120. 120 pissan. 120 pissan, penduan, pentallun. Tidak. Ya, 100. Ya, dari tadi 100. 100 pissan. Penduan, pentallun. Ya, indio mai. Te wong suara tu lo mai balang pitana tirai. 100. 110. 120. 120. Pissan. Penduan. Pentallun. Ya, indio mai. 100. 100 pissan, penduan, pentallun. Ya, indio mai. Pira? 30. 50. 50 pissan. 50 penduan. Pentallun. 100 pissan. 110. 150. 160. 160 pissan. 170. 180. 200 pissan. 200 pissan. Penduan. 200 pentallun. Ya, inde pa. Ya. 150. Wah, melo jote yang si gumpa. 150. 150 pissan. Penduan. Betul. Ya, inde, Pak. 50. 50. 50 pissan, 50 penduan, 50 pentallun. Ya, selesai mo to tu penguangan natura. Kurre sumanga' tu mintu' partisipasinta. Sitarru'na la mentamaki acara istirahat lako indo'-indo' lo' lu boko' bisa mo na sakka. Oke, kita istirahat dulu, keluarga.